¿Te das cuenta? Este ecotip es más que todo una llamada de atención porque en la ruta hacia Salinas y Aguada Blanca vemos mucho de esto. Son principalmente tuppers y botellas. Toda esta basura la tira la gente que pasa por acá, incluso muchos son turistas o de empresas de turismo, así que por favor dejemos de contaminar un lugar tan hermoso y demostremos nuestra educación. En la Reserva Nacional de Salinas y Aguada Blanca, usted se encuentra ahí, y la recomendación que hacemos a los vehículos en este momento es de que no salgan de la vía oficial, porque estamos en una época de aparición de vicuñas y puede suceder accidentes de tránsito, atropellos principalmente, y a los conductores les pedimos que nos apoyen con ese tipo de conservación. Perfecto, todo por la ruta principal. Por la ruta principal. De acuerdo. Estamos a 4.100 metros sobre el nivel del mar y apenas entras a Salinas y Aguada Blanca y empieza el espectáculo maravilloso. Hemos visto varias familias de vicuñas y hay que hacer una recomendación. Como nos decía el guardaparques a la entrada, no hay que salirnos del camino porque como hemos visto, las vicuñas, sobre todo las crías, se cruzan por la pista y lo más importante es cuidarlas. Así que vayamos muy atentos y muy despacio. Estamos en el bosque de rocas de Puruña. Toda esta maravilla natural ha sido tallada solamente con la erosión del viento y del agua durante millones de años. Bueno, seguimos con nuestro recorrido aquí en Salinas y Aguada Blanca. Hemos tomado la carretera Arequipa-Chivay y luego hemos tomado un desvío que nos va a llevar a las pinturas rupestres de Zumbay. A partir de ahí, el camino es para una camioneta 4x4. Hemos seguido ese caminito y vamos a llegar a una tranquera. Y para que nos abran la tranquera, como aquí todo está muy bien cuidado por la comunidad, hay que tocar la campana. Y la campana se toca así. Vean.
Entonces, este sonido le avisa al señor José, que es el guardián, para que nos facilite la llave para poder seguir un camino más acá, ir ahí caminando y conocer las pinturas rupestres de Zumbay. Muchas gracias, señor José. Gracias, gracias a usted. Nos encontramos aquí en el sector de las cuevas de Zumbay. Como ustedes pueden ver, esta oquedad en la roca está rodeada, impregnada de pinturas. Y en esta primera escena podemos ver, obviamente, la presencia de los camélidos de aquellos años. Pero si uno se percata en la escena que han querido plasmar aquellos hombres de hace 8.000 u 11.000 años de antigüedad, ven reflejada la típica vista del camélido, tanto los adultos como las crías, y el depredador máximo de esta zona, el puma. Que es un puma, ¿no? Y el puma está acechando esta familia de camélidos, como digo, las cuales no se percatan de la presencia del depredador que está ahí, de alguna manera, viendo cómo cazarlas. Se ve clarito. Si ustedes se fijan la diferencia entre estos que son camélidos, que se nota su cuerpo, la disposición, las del fondo presentan especie de astas, lo cual nos hace ver de manera bastante gráfica que se trata de tarucas, el venado andino. Y aquí en ese sector, si ustedes pueden apreciar, se ve personas en las actividades en conjunto o relacionadas a los camélidos. Esto es simplemente increíble. Creo que es lo más antiguo hecho por el hombre que he visto en toda mi vida. Además hay un montón. Esta cueva está llena de estas pinturas rupestres de hace aproximadamente entre 8.000 y 11.000 años. Es como emocionante estar aquí adentro y saber que hace tantos miles de años hubo seres humanos, personas aquí durmiendo o descansando, y que después de tanto tiempo todavía podemos ver los mensajes que nos han dejado. ¡Qué chorado! Quiero mostrarles, hemos hecho una ruta bien divertida, con barro y con muchas piedras. Les voy a enseñar, ¿ya? Bueno, acabamos de salir del centro de interpretación de Tokra. Nuestro amigo Nicolás, el guardaparque, nos acaba de hacer una explicación muy detallada de por qué debemos cuidar esta área natural protegida y todas las maravillas que vamos a conocer. Por eso, cada vez que visites un área natural protegida, debes visitar el centro de interpretación. Ahora nosotros continuamos con nuestra ruta. Bueno, hemos salido de la parte norte de Salinas y Aguada Blanca, ahora estamos en la parte este y vamos a ver otra maravilla de la naturaleza, que es el bosque de piedras de Mauca, Arequipa. Esta ruta sí es recomendable para una camioneta 4x4, no se confíen en las rectas porque no es una pista asfaltada y pueden encontrar algunos obstáculos en el camino, y sobre todo tengan mucho cuidado porque los animales se cruzan permanentemente, así que siempre mirando. Señor Duro, ¿a cuánta altura estamos? 4.448. Y haces.
Estamos a más de 4.000 metros sobre el nivel del mar y aprovecho para darte un tip de viaje. Cuando vayas a la altura vas a sentir que tu carro pierde potencia. Tranquilo, eso es normal. Se calcula que pierde un 10% cada 1.000 metros. Tenle paciencia, no lo fuerces. Lo único que cambia es que se va a demorar un poco más en reaccionar. Te vamos a dar un tip de viaje. Puede que caiga la noche y sientes que tus luces no alumbran como deberían alumbrar. Lo más probable es que estén sucias, así que coge un trapo y límpialas. ¿Ah? Otra cosa. Buenos días, señor Duro. Buenos días, jefa. Todo está con hielo. Todo está escarchado. Así es. Mira las sillas. Este es hielo. El piso. La bebé. Pero miren esto de acá. Oh. Miren qué cosa hermosa. Pero vamos a hacer el desayunito. Vamos a empezar a hervir el agüita. Sí. A ver. ¡Oh! Se hizo hielo el agua. Qué frío. Menos mal tenemos un balón de gas. Sí. Estamos en la zona sur de Salinas y Aguada Blanca y aquí hay otra maravilla de la naturaleza que es la laguna de Salinas. Es una laguna natural que tiene agua salobre, la sal aflora así desde abajo y de hecho en las épocas en las que se empieza a secar se hacen como unos espejos y mucha gente viene aquí a tomarse fotos y vean la vista maravillosa que tenemos. Allá se ve el volcán Misti, se ve el Chachani y acá cerquita, mira, bien cerquita tenemos el Pichu Pichu y hacia el otro lado se ve también el volcán Ubinas. De verdad que sorprendente, ¿no? Impresionante.
Otra de las cosas que no pueden dejar de hacer cuando vengan a Salinas y Aguada Blanca es venir a las aguas termales de Logen. Estas son aguas con azufre y pese a estar a 4.300 metros nos han dicho que están calientitas. Así que nos ponemos nuestra ropa de baño y de cabeza. Acá te pelas de frío, pero acá... Bueno, y a 4.700 metros sobre el nivel del mar, con unos rayos y truenos al fondo y este paisaje maravilloso, aquí terminamos nuestra visita a Salinas y Aguada Blanca. Gracias, Walter, por habernos acompañado estos 2 días maravillosos. Hay que decir a la gente que venga, ¿no? Y que venga, pero que primero, antes de venir, pueda coordinar una visita con ustedes. Sí, así es. Como han podido ver en estos dos días de visita, nuestra reserva tiene muchos lugares por conocer. Gigante, bastantes lugares interesantes para, creo que bastantes tipos de visitantes, ¿no? Pero como lo indicas, es necesario que las visitas sean coordinadas con la jefatura del área, los podemos orientar como es debido. Claro, si quieres venir un solo día, puedes venir con un operador turístico, conocer varias cosas y hacerlo rapidito, pero si quieres realmente conocer 2 a 3 días coordinando con ustedes y venir por nuestra cuenta, como hemos hecho nosotros. Ahora, la importancia de Salinas y Aguada Blanca. Podríamos enumerar una larga lista de motivos por los que esta reserva tiene que cuidarse, pero hablemos de 3. Yo creo que uno de los principales es la conservación de las vicuñas. Sí, mira, y ustedes han podido ver en todo este recorrido de estos 2 días, en distintos lugares que hemos podido ver, la vicuña está presente. Y se te cruzan y todo. Es habitual y estamos en una época y a buena hora de parición. Han podido ver bastantes individuos de crías. Entonces este valor va sumado al tema social. ¿Por qué? Porque la vicuña no solamente se protege y se conserva, se está recuperando y este beneficio también va hacia las comunidades por su fibra, ¿no? Entonces es un valor ambiental, biológico y también económico. Y hay que recordar que hace algunos años las vicuñas estaban en peligro de extinción y gracias a Salinas y Aguada Blanca se están pudiendo recuperar. Así es, en la actualidad tenemos más de 16.000 individuos en toda el área natural protegida. Con razón, los hemos visto, pero hasta por gusto en todas partes. Sí, es bueno, pero tampoco nuestro compromiso continúa, debemos de seguir laborando para poder recuperar de manera adecuada esta especie tan importante, no solo para aquí, sino para todo el Perú. Y la importancia de Salinas también como un conservador, una reserva de agua, ¿no? Así es, inicialmente nuestra área natural protegida se crea por estos valores, ¿no? La vicuña, la cobertura vegetal, pero en la actualidad y sobre todo también por el cambio climático, es de que Salinas se convierte en un valor importante para la ciudad de Arequipa, porque se acumula naturalmente el agua y a su vez artificialmente una cantidad de este recurso hídrico tan importante para las múltiples actividades de la ciudad de Arequipa, ¿no? Claro, ese es su valor actual. Cada forma de vida que hemos visto acá está dedicada y vive para absorber y juntar agua a veces de donde no hay, y luego almacenarla y luego liberarla de a poquitos para que la gente pueda tener agua y para que los animales y las plantas puedan seguir viviendo, ¿no? Sí, efectivamente, todo se ha habituado, todo se ha adaptado, los animales, las plantas, y todo forma un conjunto, ¿no? Todo se colabora entre sí, y ni qué decir, nuestro símbolo forma parte de uno de los nombres de la natural protegida, la Laguna de Salinas. Que hemos dormido ahí, hemos despertado ahí. Bueno, tú has hecho campamento con nosotros también. ¿Qué tal el campamento? ¿Te gustó? No, increíble. Tenemos de todo. Sí, el clima es propio de esta zona, pero disfrutar de ese lugar, el paisaje, la experiencia, de verdad es invalorable, ¿no? Hemos aguantado el frío, así que se puede aguantar, te abrigas bien y se aguanta. Y finalmente otras cosas que hay que destacar es que es hermoso, ¿no? Uno viene aquí y te sientes orgullosísimo de ser peruano. Sí, sumado a todo esto que hacemos en Salinas de Aguada Blanca, la conservación, pues lo maravilloso de todo esto, ¿no? El paisaje, hermoso. Esa conjunción de todos estos elementos lo hace especial, ¿no? Sí, hay que animar a la gente que venga. De verdad que es un lugar, de todos los que estamos visitando, creo que es uno de los que más me gusta. Hay muchísimas actividades que hacer y para donde pongas la vista es un lugar hermoso y que te enseña algo y que te da lecciones. Y con el volcán Ubinas de fondo, y ya le está tapando la nube, y antes de que nos agarre la lluvia, nos despedimos. Adiós. Muchas gracias, Walter. No, gracias. Gracias a ustedes. Gracias. Regresamos. Adiós. Gracias.
¿Te das cuenta?